Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Илъэсыщӏэ къихьэм сынывохъуэхъур, етӏанэгъэ пӏалъэ хъеркӏэ Тхьэм псоми дынигъэса. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыкъыдогъэблагъэ. И ныщхьэбэ ди гуапэу иджыри зэ хэкум докӏуэ. Ди хьэщӏэр, ди шыпхъу лъапӏэр Бэхъунэ Жаннэщ. Бэхъунэ Жаннэ ди гъусэнущ иджыпсту. Езыр Адыгэ хэкум щыщ усакӏуэщ. Иджы Бэхъун, Жан Бэхъун продакшн и унафэщӏым и тхьэмадэщи, ари къыдгъэблэгъэну дыхуейщ. Жаннэ, зэхэпхмэ си макъыр, пщыхьэщхьэ фӏыуэ, къеблагъэ. Нэхъыфӏыжу, Нарт, си гуапэщ упсэу сыкъызэребгъэблэгъам щхьэкӏэ, нолъхьэр псори къызогъэблагъэ ди нэтыным. Упсэу, Тхьэ зыхуэхъу, пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ӏейуэ си гуапэщ зэман зэрыуиӏэм щхьэкӏэ мы ди нэтыным укъыхыхьу ӏейуэ ди гуапэ хъуащ. Ди нэтыным еплъым жытӏэну дыхуейщ ди хьэщӏэ лъапӏэм Жаннэ упщӏэ фиӏэмэ, мыдей мы лъабжьэм де къэфтхи. Тӏэ, Жаннэ, уи декӏэ щӏэддзэнщ, уи биографием де щӏэддзэнщ, къыджепӏэтэмэ, хэтхэ ущыщ, дэнэ ущыщ, дэнэ укъыщалъхуа къуажэр, ар къыджепӏэтэмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунут. Упсэу, Нарт, сэ си цӏэр уже зэрыжыпӏащи Жаннэщ, Бэхъунэхэ сарейщ. Мазаем и тӏощӏрэ им Дохъушыкъуей къуажэ сыкъыщалъхуащ, Дохъушыкъуей сыкъыщыхъуащ. Дохъушыкъуей унагъуэ сыщыпсэуащ, иджыри сыщопсэу. Дохъушыкъуей къуажэм сыщеджащ и си гуапэщ, фӏыуэ солъагъу, пэсщӏын щыӏэкъым. Тӏэ, Дохъушыкъуейр адыгэцӏэщ, ара? Урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, нэгъуэщӏ цӏэ иӏэщ. Урысыбзэкӏэ Старый Черек. Старый Черек. Ар Налшык къалэм пэгъунэгъуу щыту пӏэрэ, хьэмэрэ нэхъ жыжьэу щыту? Налшык къалэм щыщӏэдзауэ зы сыхьэт ныкъуэкӏэ унэсыну. Машинэкӏэ нэхъ псынщӏэу унэсынущ. Сыхьэт ныкъуэ, дакъикъэ тӏощӏкӏэ унэсынущ Налшык щӏэдзауэ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, мы къуажэ дыдэм еджапӏэр щеджащ, абыми къыщыухауэ щытщ. Ара школ еджапӏэр? Нтӏэ, нтӏэ, Дохъушыкъуей сыщеджащ, Дохъушыкъуей школ сыщӏэсащ. И дэнэ сыщымыӏами, а школым сызэрыщеджам сыщриукӏытэн утыку зэи сихуакъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, школым щӏэныгъэ тэмэм ират. Сыт хуэдэ экзамен умытми, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏэ ущемыджэми, уеджэну ухуейуэ щытмэ, школым хъарзынэу ӏэщӏагъэ къуат, щӏэныгъэ къуат. А школым сыщеджа, школым сыщеджащ, школым сыщеджэхукӏэ музыкальнэ школ иджыри сыщеджа, и школымрэ а музыкальнэмрэ зэгъусэу Дохъушыкъуей къыщыздэзуха. Гурыӏуэгъуэщ. Сыт ӏэмэпсымэ мыс музыкэ ӏэмэпсымэ, макъамэ ӏэмэпсымэхэм уеджэфу, ебгъэджэгуфрэ? Пианинэ, пианинэ. Пианинэращ. ӏэпэпшынэ, да. Ар ар ебгъэсауэ мыс школым ущӏэсу ари зэбгъэщӏащ, ара? Школым сыщӏэсу Москва щеджауэ егъэджакӏуэ щыӏэт ди къуажэм пианинэмкӏэ иригъаджэуи. Абы де сыкӏуэри, пшынэр тӏэкӏу хьэлъэӏуэт си дежкӏэ. Пианинэр тэмэмти, айтӏурат щыӏэри, пианинэмкӏэ сыкӏуа. И абы сыщеджэурэ школри къыздэзухауэ щыта. Нтӏэ, иджыпстуи пианинэм уджэгуфрэ? Соуэ, ауэ япэм хуэдэу, япэм хуэдэу куэдрэ сеуэжкъым, ауэ соуэ. Иджысту экзамен сыт зыри стын хуейкъыми, сэ езым сыщыхуейм де сеуэрэ хуэму щытура. Хъарзынэ. Унэм сиӏэ. Тэмэм. Нтӏэ, уи еджапӏэм де къэдгъэзэжынщ, жыпӏа школми абыми къыщыбухащ мы къуажэм. Ауэ сыт хуэдэ предметхэм, джыпхъэхэм жыпӏэмэ, школым нэхъ уигу ирихьу щытахэр? Школым школым сыщеджэн сфӏэфӏт. Предмет си жагъуэ куэди хэтакъым къапщтэмэ, ауэ математикэ нэхъ сфӏэфӏт, адыгэбзэ сфӏэфӏт, адыгэбзэкӏэ диктант стхын сфӏэфӏт. Седжэну тӏэкӏу нэхъ къыстехьэлъэу щытт, ауэ диктантыр сфӏэфӏт стхын. Нэмыщӏкӏэ литературэ, сэ сфӏэмыфӏу хэтар геометрие зыра. Геометрие. Ар сфӏэфӏыщэтэкъым, ауэ математикэ сфӏэфӏт. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, еджапӏэм нэужьи сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ къыхэпха, щеджэну къыхэпхар? Еджакӏуэм школ нэужьым, школым иджыри сыщыкӏуэм щыгъуэ илъэсий сыщыхъум музыкэм зыпысщӏэныр уже мурад сщӏат. Абы сытекӏыжакъым иужькӏэ. Илъэсий сыхъухукӏэ дохутыр ӏэщӏагъэ сыхуейуэ щытат, ауэ иужькӏэ сыщӏегъуэжа. Си егъэджакӏуэр пианинэ зэреуэр слъэгъуа нэужькӏэ музыкэм сызэрыкӏуэныр уже хьэкъ сщыхъуати, абы сытету акӏэ срикӏуа школыр къызэрызухыу занщӏэу музыкэмкӏэ сунэтӏа. Там колледжым ущӏэтӏысхьащ, ар гъуазджэ колледжым, искусствэ жыпӏэмэ, Налшык къалэрат, ара? Нтӏэ, Налшык къалэрат, ауэ сэ Мэзкуут сызыхуейр. Ауэ Мэзкуу сыкӏуэн щхьэкӏэ Налшык къалэм сыщӏэмысу абы сыкӏуэ хъунутэкъыми, Налшык сыщӏэтӏысхьэри, абдеж сыкъыщыувыӏэн си мыгугъэу, ауэ Налшыкым зэ сыкъыщызэтеувыӏэри сыщӏэтӏысхьа. Хорым и дирижеру. Хорым и дирижеру ӏэщӏагъэ къыхэпха абы мы колледжым, ара? Ущеджащ. Нтӏэ. Ар зыкъыхэпхар зыхъуар дапхуэдэт? Хорым пианинэм сыщӏэтӏысхьэну сыхуеяти, ар зыфӏэмыкӏуу хорым и дирижерыр нэхъ сфӏэкӏуэт. Акӏэ сыкӏуэнуми, нэхъ Москва сыздэкӏуэнымкӏи нэхъ фэкӏуу щытти, сэ музыкэм дэнэми здэнти, хорым и дирижеру сыкӏуа. Ауэ уже илъэситӏ сыщеджауэ сэ дирижер сызэрыщытыну сызэрыхуэмейр къызгурыӏуэри, акӏэ сщӏэну сегупсысыхукӏэ колледжыр къэзухын хуейт. Колледжыр къэзухри, колледжыр къэзухыхукӏэ акӏэ музыкэм епхауэ дэнкӏэ сыздэкӏуэн, Москва сызэрыкӏуэнури сызыщӏэтӏысхьэнури сщӏэт, ауэ абы къыхэсхын факультетым колледжым иджыри сыщегупсысыжа. Абы иужь Москвауэ, Мэзкуу жыпӏэмэ, укӏуащ академием Урысей музей, дауэ жыпӏэм, Урысейм и музыкэ академием ущӏэтӏысхьащ, абыми илъэс куэдкӏэ ущеджащ. Ауэ ар дауэ сыт яни ӏэщӏагъэ къыуитар, сыт факультетым ущӏэтӏысхьа? Мэзкуу сыкӏуа нэужькӏэ академие Гнесиных жери дэтт абы музыкэм епхауи. Абы сыщӏэтӏысхьэн хуейти, сыщӏэтӏысхьэри продюсерский факультет продюсеру сыкӏуащ. Ар икӏи музыкэм епхауэ щытт, икӏи музыкэ дыдэу щымыту, музыкэм пыщӏахэр, артистхэр, ахэр зэхуэшэсыным, акӏэ-мыкӏэ городхэм, къалэхэм пшэуэ, концертхэр бухуэным абыхэм нэхъ епхати, ар сэ нэхъ сфӏэкӏуу къэслъытэри, сэ абыкӏэ иужькӏэ сыкӏуа. Гъэщӏэгъуэнщ. Ар нтӏэ нэгъуэщӏ ӏэнатӏэ, ара? Нэгъуэщӏ? Нэгъуэщӏ ӏэнатӏэщ, тӏэ схъуэжа. Фӏы дыдэщ. Ар мис академием ущеджэу щытау, лэжьыгъэми хыхьащ, ара? Занщӏэу мо мероприятиехэм нэгъуэщӏ концерт пщӏыуэ бгъэзэщӏу абы менеджеру лэжьащ. Ар Нтӏэ, сэ Мэзкуу сыкӏуа нэужькӏэ, сыщӏэтӏысхьа нэужькӏэ япэ илъэсым седжащ, етӏуанэми седжащ, илъэситхуми седжащ, ауэ къапщтэмэ, илъэс ещанэхэм щыщӏэдзауэ лэжьэн щӏэздзащ. Лэжьэныр сэ къызгурыӏуэт, цӏыху хэтыкӏэ сщӏэн хуейт, цӏыху епсэлъэкӏэ тэмэму сщӏэн хуейт, абыхэм я зэхэтыкӏэм сеплъын хуейт. Тэмэму лэжьыгъэм сыхэзэгъэн щхьэкӏэ илъэситхукӏэ абы сыщӏэсу сыкъыщӏэкӏ зэрымыхъунур къызгурыӏуэт. Арати, дэнкӏэ академием къэкӏуа цӏыхухэм зыгуэр жаӏэми, фестиваль жаӏэми, адэкӏэ продюсерскэ центр жаӏэми, дэнэми зыри къэзгъанэтэкъым сыздэмыкӏуэ. Сыздэкӏуэфу щыӏэу лъэпкъам псоми сыкӏуащ, ауэ мазищ-плӏы нэ нэхъыбэ зыщӏыпӏи щылэжьам. А Москва, Мэзкуу щыӏэхукӏэ сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, мазищ-плӏым и кӏуэцӏкӏэ къыбгурыӏуэт а организацэр зэрылажьэр, е фестивалыр иухт, проектыр иухти, дэ проектурэ дылажьэурати, ауэдурэ къэдухыурэ зыбжанэ ӏэнатӏэхэм дыщылэжьэфащ илъэсищым къриубыдэу. Гурыӏуащ. Нтӏэ, мы лэжьыгъэ пщӏахэм уи къэкӏуэну ӏэнатӏэм сыт хуэдэ хэщӏыхьыныгъэ ирилъхьар? Япэрауэ, цӏыху хэтыкӏэ. Цӏыху хэтыкӏэ тщӏэуэ жыпӏэ хъунущ дэ, ауэ абыкӏэ я зэхэтыкӏэхэр нэгъуэщӏт. Хамэ къэрал къикӏ артистхэр, абыхэм я дуней еплъыкӏэ, абыхэм я творчествэр, ахэр зэрызэхэт лэжьыгъэм пыщӏа ӏуэху пщӏэн хуейхэр, зыхэпщӏыкӏын хуейхэр академием щеджэкӏэ ари тэмэмщ, ауэ ар къыпхуэмыгъэсэбэпу щытмэ, мыхьэнэшхуэ иӏэкъым. Академиер хуейми Мэзкуу ирет, хуейми дэнэ къали дырет, ар къыпхуэмыгъэсэбэпу щытмэ, дипломыми зыри къимыкӏыу жыпӏэ хъунущи, ар псэ хэлъхьэн хуейт, лэжьэн хуейти, абыхэм сэбэпышхуэ къысхуэхъуауэ жыпӏэ хъунущ. Сэ иужькӏэ нобэ къыздэсым сэбэп къысхуохъуж абы сызэрыщыӏа, сызэрыщылэжьа илъэсхэр. Нтӏэ, нтӏэ, фӏы дыдэщ. Къытхуэу макъыр сурэтым и гъусэкъым щӏыӏэм и лажьэр. Ди нэтыным еплъхэм апхуэдэу къикӏыу щытщ, согуэмкӏэ сэри апхуэдэу солъагъу. Нтӏэ, Жаннэ, адэкӏи зы упщӏэ сиӏэс, моуэ академиер къыщыбухащ, дипломэ плъыжьри щӏалэхьу къэпщтащ. Ар уи дау, яни, дау жысӏэн, яни уи лэжьыгъэм, уи ӏэнатӏэм къыхэпха уигу ирихьу щытура, хьэмэрэ ар нэхъ уи лэжьыгъэм теухуауэ нэхъ екӏуу щыту пӏэрэ, хьэмэрэ дапхуэдэу хъуа мы ӏэщӏагъэр зэрыкъыхэпха? Абы сызэщеджа ӏэщӏагъэр иджыпсту къызэрысхуэсэбэпыр жыхуэпӏэ. Нтӏэ. Ар къапщтэу щытмэ, диплом плъыжьыр, диплом плъыжьыр си адэшхуэрат хуейри, ехъуапсэти, диплом плъыжьыр арат зейр. Сэ мыдкӏэ сэбэп къызэрысхуэхъур иджыпсту проект тщӏыхэр, иужькӏэ сэ нобэ сыкъызыхуэкӏуам иджыри къыздэсым къызогъэсэбэп, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, проект иджыпсту тщӏыхэм сызыхуеджа ӏэщӏагъэ, сызыхуеджа, сызрагъэджа щӏэныгъэхэра къэзгъэсэбэпыр. Сэ иджыпсту тӏэкӏу, ар иджыри тӏэкӏу схъуэжауэ жыпӏэ хъунущи, иджыпсту дэнэ лэжьыгъэ ущымылажьэми, менеджер, продюсер ӏуэхур, зэхуэшэсэныгъэр, цӏыху зэхэтыкӏэхэр, мис ахэр дэнэ лэжьыгъэ иджыпсту сыщымылажьэми къысхуэсэбэпыну жыпӏэ хъунущ, къысхуэсэбэпынущ. Музыкэм емыпхауэ щытми, дэнкӏи къыщыбогъэсэбэпыф. Гурыӏуащ. Адэкӏэ, Жаннэ, уэ уусакӏуэщ, усэхэр птхыуэ щытщ. Ар япэ упщӏэр сытыбзэкӏэ мы усэхэр птхыуэ щыт? Усэ, усэ сотх, ауэ усэ урысыбзэщ сэ стхыр. Урысыбзэкӏэ сотх. Ари дауэ, яни илъэс дапщэкӏэ щӏэдза усэ птхыныр? Илъэс пщыкӏуплӏыра къыщӏэкӏын, илъэс пщыкӏуплӏ сыщыхъум щыгъуэ япэ зыгуэрхэр стхын щӏэздзащ. Усэм нэмыщӏкӏэ иджыри прозу, поэзие, поэзиери стхыуэ тӏэкӏу, прозу. Сэ япэ тхын щӏэздзар дневник формэу стхыурэ щӏэздзэри, илъэс пщыкӏуплӏым щӏэдзауэ махуэ къэскӏэ зыгуэр зэрыстхыным иужь ситурэ. Зыкъом зэхуэсхьэса хъури, иджыстукӏэ, иджысту нэхъ урысыбзэкӏэ усэ нэхъ стхыуэ щытщ. Гурыӏуэгъуэщ. Адэкӏи мы усэхэр тхыу къыдэбгъэкӏауэ щыту пӏэрэ? Усэхэр, усэхэр и закъуэ хьэуэ, и закъуэ зэкӏэ къыдэзгъэкӏаӏым, и закъуэ прозэм и гъусэу къыдэзгъэкӏащ, ауэ усэ тхылъ и закъуэ къыдэкӏаӏым иджыри зэкӏэ. Апхуэдэ мурад уиӏэу щыту пӏэрэ? Абы хуэмурэ хуэкӏуэну къыщӏэкӏынщ, ауэ зэкӏэ къыдэкӏаӏым. Сыт жыпӏа? Апхуэдэ мурад уиӏэу щыту, щытрэ иджыпсту дэбгъэкӏыну? Тхылъ, усэ тхылъ. Тхылъ. Си макъыр? А, иджысту мис интернетыр тӏэкӏу. Усэ тхылъ? Нтӏэ, иджысту зэхызох. Нтӏэ, зэхызох. Усэ закъуэ зэкӏэ къыдэзгъэкӏаӏым тхылъу. Ауэ хуэмурэ абы дыхуэкӏуэу къызолъытэ. Зэманым къигъэлъэгъуэн зэкӏэ сщӏэкъым, ауэ и закъуэу къыдэмыкӏыу тхылъым хэту къыдэзгъэкӏауэ щытащ, тхылъым приложением дей иту, ӏыхьэ- ӏыхьэ отдельнэу ӏыхьэ пычауэ усэ къыдэзгъэкӏащ, ауэ тхылъ и закъуэу хьэуэ иджыри къыдэзгъэкӏаӏым. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, уи усэхэм щыщ зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъуэнщ, ар урысыбзэщ, ауэ ди нэтыным еплъхэм къэдгъэлъагъуэнщи, хэт урысыбзэ ищӏэми къагурыӏуэнкӏи хъун, итӏанэ абым иужь къэдгъэзэжынщ. Очищай свою душу от пятен, что мешают свету пронзить без конца и остатка сердца и поверить в любовь на земле. Не печалься, минуты не вечность, и сменяются корабли. Как узнаешь, что жизнь бесценна, попрощайся и двери закрой. Отпусти, отпусти все печали, распахни окна настежь все, свежесть каждого дня вдыхая, не спеша свой путь проходи. Есть мечта, непонятная миру, береги ее таинства все. Жизни краски испробуй смело, нарисуй себя ярко в ней. И не бойся любить, отдавать и верить. Каждое счастье свое найдет на земле. За рассветом закат, ты помни, и за тяготой легкость придет. Мис зы пычыгъуэ къэдгъэлъэгъуащ. Абыхэм щыщ. Ар сыт щыгъуэ птхауэ щыта? Сытым и теухуауэ къыджепӏэтэмэ, гуапэт. Усэ иджысту къеуар ара жыхуэпӏэр? Нтӏэ. Ар илъэситху, илъэс- илъэсиплӏ ипэ стхауэ щытащ. Илъэсиплӏ ипэ стхауэ щыта усэ. Зытеухуар- Зытеухуар си дэлъхум хуэзгъэфэщауэ щытащ абы зы а усэр. Зыкъом щӏауэ- Зыкъом щӏауэ дызэрымылъэгъуауэ, дызэрымылъэгъуари хэт ищӏэн, си дэлъхурат усэр зытеухуауэ щытар, си дэлъху нэхъыщӏэр. Гурыӏуэгъуэщ. Абы тыгъэ хуэсщӏарат езгъэлъагъуу, и ныбжьэгъухэм и гъусэу, дахэу къедгъэуауэ щыта, и гуапэ хъуат. Фӏы дыдэ. Нтӏэ, адэкӏэ зы упщӏэ сиӏэщ абым теухуауэ, мо усэхэм теухуауэ. Уэ урысыбзэкӏэ нэхъыбэм ботх усэхэр, прозэхэр, поэзиер. Ауэ адыгэбзэкӏэ птхыну щхьэкӏэ гугъуу щыту пӏэрэ? Дапхуэдэу щыт ӏуэхур? Адыгэбзэкӏэ зэкӏэ стхыӏым. Адыгэбзэкӏэ уэрэдым и псалъэ гуэрхэр стхауэ щытщ. Уэрэд уэрэдхьэм зэкӏэ нэхъ хузотх псалъэ, ауэ усэ и закъуэ стхыкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, адыгэбзэр фӏыщэу солъагъури, адыгэбзэкӏэ усэ птхын щхьэкӏэ, адыгэ литературэм тетхыхьын щхьэкӏэ, абы ухуэхьэзыру щытын хуейуэ къызолъытэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, адыгэбзэм купщӏэшхуэ иӏэщ, куущ. Абы усэ птхыуэ Бзэм, бзэм и напэ тепх хъунукъым. Аращи, сэ зэкӏэ сыхуэхьэзыркъым. Зэману къэсрэ пщӏэнукъым зэрыхъун. Усэ дахэ, усэ купщӏ зиӏэ, усэ адыгэ диӏэхэм яхуэфэщэн схуэтхыну къыщыслъытэ. Стхыну къыщӏэкӏынщ, ауэ зэкӏэ, зэкӏэ сытхымэ нэхъ къызощтэ адыгэбзэкӏэ. Гурыӏуэгъуэщ. Япэ къэсым адыгэбзэкӏэ итхыну хъунукъым, ауэ усэр дахэу щытын щхьэкӏэ, усэм купщӏэ иӏэн щхьэкӏэ, адыгэбзэм тӏэкӏу сыхуэмыпӏащӏэу нэхъ къызощтэ. Гурыӏуэгъуэщ. Жаннэ, уэ ди адыгэ усакӏуэхэм ящыщ хэт нэхъ уигу ирихьу щыту пӏэрэ? Сэ Кӏыщокъуэ Алим сфӏэфӏщ. Кӏыщокъуэ Алий, ӏутӏыж Борис, Бемырзэ Мухьэдин, усакӏуэ дахэщ. Нало Заур. Нало Заури сфӏэфӏщ и тхэкӏэр. Ахэр нэхъ къыхэзгъэщыну къыщӏэкӏын. Нтӏэ, зы усэ къытхуеджэтэмэ, зыгуэрэ хьэзыру щыту щыӏэу пӏэрэ иджыпсту? Нало Заур и усэ кӏэщӏ цӏыкӏу сыкъыфхуеджэн. Ди гуапэт. Нало Заур. Дунейм, дунейм щынэхъ дахэр сыт? Адыгэ хъыджэбзыращ. Абы нэхъ дахэжыр сыт? Адыгэшу къабзэращ. Ар зыгъэдахэжыр сыт? Адыгэлӏ губзыгъэращ. Ар зыгъэгубзыгъэр сыт? И бзэу адыгэбзэращ. А усэм купщӏышхуэ иӏэщ. Адыгэбзэм, адыгэбзэм псом нэхърэ нэхъапэж егъэув Нало Заури. Адыгэ бзылъхугъэм нэхъри, адыгэ, адыгэлӏым нэхъри, адыгэшым нэхъри, адыгэ лъэпкъым и губзыгъагъэр къызыхэкӏыжыр адыгэбзэм псори трегъэувэжри усэ, усэ дахэ. Усэ дахэщ, пэжщ. Упсэу. Усэ дахэ къыхэпхащ. Ар Нало Заур итхауэ щытти, ари дахагъэщ. Жаннэ, упсэу, ауэ мо зы укъикӏыу хьэху иджыпсту цӏыху дэгъуэс. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, сурэтри макъри зэгъусэу къикӏми, ди жагъуэщ апхуэдэу зэрыхъури. Мо дыгъэплъыт Гугъу сщӏэрэ? мыхъумэ. Куэдкӏэ сыкӏуатэмэ, зыгуэр хъуну пӏэрэ? Текст. Хьэуэ, хьэуэ, уэ ущӏэкӏи къэгъэзэжи, нэхъыфӏ Ауэдэу гугъу. А, Темыхуэу интересно. Техуэкъым, хьэуэ. Нтӏэ, адэкӏи? Нэхъыфӏ хъунуми сщӏэкъым, ауэ мыпхуэдэу деплъын. Хьэуэ, макъыр къокӏу дэгъуэ, ауэ сурэтри макъри Нэхъ зэгъусэу тэмэм щытми, мыпхуэдэу? ара. Аращ жысӏэри. Зэтехуэӏымэрэ? Хьэуэ, техуэкъым. Сэ Нтӏэ, тэмэму адэкӏи? зэхызох, ауэ сэ А, сщӏэкъым макъыр дэгъуэ щызэтемыхуэр. къокӏум, ауэ зэгъусэу къикӏми ара. Нтӏэ, адэкӏи, зы проект фиӏэщ, уиӏэщ. Зы тхылъи къыдэбгъэкӏауэ къыщӏэкӏынщ. Урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, «Два часа, ради которых стоит жить». Ар адыгэбзэкӏэ жыпӏэнумэ, дапхуэдэу щытрэ? Ха, къикӏ. Къысхуэгъэгъу, иджыри зэ упщӏэр къыдеттынт. Ди нэтыным еплъхэм фи упщӏэхэри, фи сэламхэри деж щеджэнщ, Жаннэ къигъэзэжын иужь. Ари къэдгъэлъэгъуэнщ. Ахьмэд Узден, Истамбул щыщ сэлам кърихыжа, нтӏанэ Казахстан. Ахьмэд Узден ар къритхыу щытщ. Аднан Челик, iyi akşamlar, iyi yayınlar ари пщыхьэщхьэфӏ жытӏэнщ. Аднан, ди къуэш лъапӏэр, Риммэри, сэлам Кудая, Кудаев. Алёнэ, Алена или Алёнэ, Нокова. Лумэ Джэмал, Махьмуд Джанкурт. Сэлам. Баязити сэлам апщий къытхуихыжащ. Псоми сэлам гуапэ фызохыжа. Рамис Догъру, Тхьэм фигъэпсэу, уэри Тхьэм уигъэпсэу. Адэкӏэ хэт? Чэлым Пабук, Жаннэ къыпхуитхащ. Нтӏэ, ди хьэщӏэр дынежьэнщ, ауэ фи тхахэми псори къэдгъэлъагъуэнт. Масуд Озюрк. Псоми Хуйлэ Унсал, Тхьэм фигъэпсэу, Тхьэм фигъэпсэу. Абазэс жеӏэри, нтӏэ, ди абазэхэр, ди къуэшхэр псори, къуэшхэ, шыпхъухэ псоми сэлам гуапэ фызохыжа. Нтӏэ, хэт ди хьэщӏэм къигъэзэжмэ деплъынщ, ауэ зы пычыгъуи къэдгъэлъэгъуэнщи, абыми иужь къэдгъэзэжынщ. Ункӏыфӏакъым. Хуабагъ гуэр уэрыншэуи сиӏэжщ. Цӏыху сыхуэмыныкъуэу зэи къэхъуакъым, цӏыхухэм хуэмыныкъуэ псэр мывэжьщ. Уэ сыщыпхуэныкъуэ къысхуихуами, блэкӏа псоми сыхущӏемыгъуэж, псалъэ дахэ куэд бжесӏэн слъэкӏами, гухэлъ гуэр сиӏауи сымыщӏэж. Ди блэкӏам къехьыжри уи пэж дыджыр, къысхуэмынэ си гум къинэн гуэр. Уэ уи хуаби нобэ сыхуеижкъым, уигукӏэ уогъэхуабэри зыгуэр. Ауэ уэрыншэу сэ жэщу махуэр сфӏощӏ, уэрыншэу си гъащӏэм хуэму хощӏ. Уэрыншэу дунейм сыкъытенащ, уэрыншэу сыпсэууэ зезгъэсащ. Кулач Рафаэль. Нтӏэ, Жаннэ къигъэзэжауэ къыщӏэкӏынщ ди хьэщӏэ лъапӏэр. Дежьэнщ. Жаннэ, уи сурэтыр солъагъу. Макъыр къиту. Сыплъагъурэ, Нарт? Сэри услъагъукъым, ауэ сэ сызэхэпхрэ? Ауэ сурэтыр адрей лъэныкъуэращ къыщӏэкӏынщи, сурэтыр слъагъукъым. Зэ, мис иджыпсту къигъэзэжа. Нтӏэ, къикӏащ. Плъагъурэ? Нтӏэ, золъагъу иджы макъри. Сэ услъагъу, сэ услъагъукъым, ауэ уэ сыплъагъурэ сызэхэпхыу щытмэ, содэ. Тэмэм иджысту. Си дежкӏэ тэмэм, ауэ уэ сурэтыр Сэ, плъагъуми. сэ услъагъукъым, ауэ узмылъагъуми, сэ сызэхэпхыу щытмэ, пытщэн. Тэмэм. Адэкӏэ мо жысӏэнт мы Два часа проектым теухуауэ къыджепӏэтэмэ. А проектым ипэ зы тхылъ дэбгъэкӏауэ щыта, ара? Нтӏэ. Два часа, ради которых стоит жить, урысыбзэкӏэ тхауэ щыт. Ар и цӏэр, и мыхьэнэр сыт пӏэрэ? Къыджепӏэтэт. А тхылъыр сэ стеухуауэ хуэдэу жыпӏэ хъунущ. Сэ стеухуауэ щытуращ, илъэс пщыкӏуплӏ щӏэдзауэ стхыуэ щыта дневникхэм, сызытетхыхьу щытахэр псори зэхуэсхьэсыжри къыдэзгъэкӏауращ. Къыдэзгъэкӏын ӏуэху зезмыхуэу псори стхахэр зы сщӏынщи, сэ зизгъэӏэжынщ жысӏэри щӏэздзэри, иужькӏэ тхылъ сщӏыну мурад сщӏыжри къыдэзгъэкӏауэ щыта. Москва къыщыдэдгъэкӏри, тхылъым Два часа, ради которых стоит жить, ущӏэпсэу хъун сыхьэтитӏ жиӏэурэ адыгэбзэкӏэ къибгъэкӏми, апхуэдэу щытщ зытеухуар, ну, сэра зытеухуар, си гъащӏэм теухуауэ, си сабиигъуэм теухуауэ, си унагъуэм теухуауэ, сыкъызэрыхъуахэм теухуауэ щытуращи. Сыщеджахэр, мис а Мэзкуу сызэрыщеджа псори а тхылъым щызэхуэсхьэсауэра. Аращ. Мы тхылъыр уэ уи биографием теухуауэ щытщ, ара? Уэ зэхэпхрэ си макъыр? Нтӏэ, нтӏэ, узэхызох. Нтӏэ, уи биографием теухуауэ зы тхылъыращ, ара? Нтӏэ, биографием теухуауэ жыпӏэ хъуну. Нтӏэ. Сурэтыр къэдгъэлъагъунщ, ар CD-уэ тхылъи зэгъусэу щыту пӏэрэ ар? Хьэуэ, тхылъым и закъуэ зэрыщытыр. И закъуэщ. Тхылъым и закъуэ Ага. CD и гъусэм. Нтӏэ. Усэхэр мы видео сытхэр тесхын щыщӏэздзар тхылъыр къыдэкӏа иужькӏэщ. Абы щыгъуэ иджыри ауэдэ видео сыт сиӏэтэкъым тхылъыр Нтӏэ. къыщыдэкӏам. Къыгурыӏуащ. Нтӏэ, мы тхылъым и презентацие сыт щыгъуэ ебгъэувар, ар щӏыпӏэт? Тхылъыр къыдэкӏа нэужькӏэ занщӏэу Налшыкчэ презентацие сщӏыну мурад сщӏыри къэзгъэзэжри, презентацие Налшык къалэ щысщӏауэ щытащ. Тхылъыр зэрыстхам и хьэтыркӏэ цӏыхухэр зэхуэсшэсри, апхуэдэу дызэхуэсауэ щытащ, ауэ тхылъым и закъуэ презентацие сщӏыуэ щымыту, цӏыху усэ еджэну хуейхэр, зыгуэр жызыӏэну хуейхэр, утыку къихьэну хуейхэр къезгъэблагъэри, псори дызэхэту зы пшыхь дахэ тщӏауэ щыта Налшык. Дыдэс. Нтӏэ, абы иужьи мы проект дауэ жысӏэн абы иужь, мы тхылъым иужьыр проект гупсысэ ебгъэуващ. Ар "Два часа" и цӏэу поэзие, "Два часа поэзии", ара? Сыхьэтитӏкэ Нтӏэ. усагъэ. А мы проектым теухуауэ къыджепӏэтэмэ, дытепсэлъыхьтэмэ, и таурыхъыр къыджепӏэтэмэ, мы гупсысэр дэнэ къикӏа? Презентацие щысщӏа пщыхьэщхьэм щыщӏэдзауэ усэ куэдым зэрыфӏэфӏыр Налшык дэсхэм, Къэбэрдей-Балъкъэрым исхэм усэ еджэну зэрамыжагъуэр къызгурыӏуат. Ауэ ар зэрысщӏын щӏыкӏэр иджыри къызгурыӏуатэкъым. Дауэдэу усэ цӏыху къезгъэджэнуми сщӏэтэкъыми, концерт формэу зэхуэсшэсын щӏэздза. Концерту сщӏыуэ, сценэм усэ къыщеджэу, цӏыхухэр къакӏуэу еплъу, ауэ апхуэдэу зыхуэкӏуаӏым. Апхуэдэу зыхуэмыкӏуэу иужькӏэ сегупсысри, цӏыхухэр иджысту псори интернетым нэхъ исщ. Интернетым исхэр усэ едэӏуэфынущ, ауэ концерт къакӏуэу еплъыну зыхузэфӏэмыкӏ куэд щыӏэщ, зэман зимыӏэ, гукъыдэж имыӏэнкӏэри хъуну. Иужькӏэ интернетым илъу илъагъумэ, усэ игу ирихь, автор игу ирихь, едэӏуэну хуейуэ щытмэ, унэм щӏэсу хэти еплъыфыну. Апхуэдэу тщӏа. И усэ къеджэну гукъыдэж зиӏэхэри мис апхуэдэу къакӏуэу, концерт хэмыту, кӏыхь мыхъуу, къакӏуэрэ и усэ игу ирихьым еджэрэ интернетым ар къитлъхьэу апхуэдэу тщӏыри, мис апхуэдэу ежьа хъуа. "Два часа поэзии" жыхуиӏэр тхылъым и цӏэм къыхэтхауэра, "Два часа, ради которых стоит жить" жиӏэти, "Два часа" къыхэтхри поэзие пыдгъэувэжа. Арати, "Два часа поэзии" хъури, логотипыр тщӏыжри, ауэдэ едгъэжьауэ щыта. Хъарзынэ. Лэжьыгъэ дахэщ. Адэкӏи мы ӏуэхугъуэр илъэс къэс евгъэкӏуэкӏурэ хьэмэрэ дапхуэдэу щыт ӏуэхур? Усэхэр мазэ къэскӏэ тыдох иджысту. Иныкъуэхэм де мазитӏым зэ тетхыурэ щытщ. Илъэсым и кӏуэцӏкӏэ ар тыдохри, псори илъэсым и кӏэм дежкӏэ зыхудошэсыжри, пшыхьышхуэ дощӏ. Илъэсым и кӏэ щынэблагъэм дежкӏэ абы хэтахэр, абы текӏуахэр, сабийхэри зэпеуэу щытщ, интернетым голосовать ящӏ, ахэр зэпоуэ, абы текӏуахэм тыгъэ худощӏ, ахэр къыдогъэблагъэри псори ину догъэлъапӏэхэ. А илъэсым и кӏэм де тщӏыуращ, ауэ мы гъэм тщӏакъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, зэкӏэ нэгъабэ куэд тетхатэкъыми, тетх хъутэкъым нэгъаби. Мы гъэм тетхахэмрэ, етӏанэ мис мы илъэсым тетх, нэгъабэ тетхахэмрэ мы илъэсым тетххэмрэ зэхуэтшэсыжу, мис мы илъэс дызэрытым и кӏэм ауэдэ тщӏыну ди мурадщ. Хъарзынэ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, коронэм щхьэкӏэ ар и проектыр тӏэкӏу игъэуват. Да. Адэкӏи зы упщӏэ ди хьэщӏэм, ди нэтыным еплъхэм зыгуэрэ ятхащ урысыбзэкӏэ Алена Накова. Самый любимый стих из ваших стихов. Фи усэхэм я нэхъ дахэм Уэ нэхъ уигу ирихьу щытыр хуэдэ? Сэ си усэхэми? Нтӏэ. Сэ си усэхэм, уи усэхэм дахэщ жыпӏэу тӏэкӏу къемыкӏуу щытщ, ауэ си усэхэм нэхъ дахэр, сэ нэхъ сфӏэфӏу хэтыр «Я живу» жери зы усэ хэтщи, мис ар нэхъ сфӏэфӏу щытщ, мис ар. А усэр. А усэр Фатимэ Ховпачева пцӏыху къыщӏэкӏын актрисэ. Мис иджы, мис мы мазэм и кӏэм дежкӏэ «Два часа поэзии» щытетхым де а усэм къеджэнущи, сэри сыкъеджэу илъщ интернетым. Фатими иджыри зэ абы и еплъыкӏэм сеплъыну сыхуейщи, Фатими тетхыну ди мурадщ. Хъарзынэ. Нтӏэ, Фатимэ доцӏыху а ди актрисэр. Нтӏэ. Адэки мы 2020 гъэм Жан Бэхъун центрым лъабжьэ тевгъэуващ. Ара? Нтӏэ. Абым сыт и центрым и унафэр сыт хуэдэу щыт жыпӏэт? Центрри къапщтэу щытмэ, мис а усэ тетххэм къыхэкӏауэ жыпӏэ хъунущ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, усэ тетхэу, ауэдэу къедгъаджэу щытурэ, щӏэныгъэ сытым тӏэкӏу нэхъ зыпытщӏэну мурад тщӏыри. А центрыр продюсерский центрущ къызэрызэӏутхауэ щытар, япэ къызэрежьар, ауэ абы ипкъ иткӏэ едгъаджэу центр дублауэращи, абы щыдогъаджэ центрым. Илъэс еплӏанэм дитщ мы гъэм. Хъарзынэ. Нтӏэ, мы центрым сыт ебгъаджэхэр? Сыт предмет, сыт бзэхэра хьэмэрэ сыт ебгъаджэу? Центрым щыдогъаджэ адыгэбзэ, англыбзэ, хьэрыпыбзэ, Къурӏэн еджэкӏэ идогъасэ, школым кӏуэн сабийхэр школым щӏэтӏысхьэнхэр худогъэхьэзыр, поэзием епхауи идогъаджэ, мис ахэр диӏэщ. Гъэщӏэгъуэнщ, ари лэжьыгъэ дахэщ. Къызыхохъуэ. Хэт фи еджакӏуэхэр? Сабийхэра хьэмэрэ балигъхэра, хьэмэрэ тӏури пхауэ щыт? Сабийхэр илъэсищым щыщӏэдзауэ къыдощтэ сабийхэр. И абы нэмыщӏкӏэ балигъхэр ныбжь дапхуэдэ имытми балигъхэри къыдощтэ. Илъэсищым щыщӏэдзауэ адэкӏэ сыт хуэдэ ныбжьри къыдощтэ еджэн балигъхэр. Нтӏэ, адэки жыпӏащ бзэм и нэужьи, бзэм ибогъаджэхэ, ауэ иджы Къурӏэн, тэджуид ибогъаджэ, ара мы центрым егъэджу щыт? Нтӏэ. Ар дауэ къыхэпха зэхъуар Къурӏэн хэлъхьэу центрым ебгъаджэу? Къурӏэныр, ар сэ езым Къурӏэн еджэкӏэ гугъу сехьу зезгъэсауэ щытати. Сэ зыщезгъасэм щыгъуэ сыщеджэн тэмэму сымыгъуэту, Москвакӏэ сыщыӏэу мыбыкӏэ сыкъэкӏуэжми, мэжджыт сыт сыкӏуэнуми схузэпымыщурэ щытурэ тӏэкӏу гугъу сехьауэ щытати, центр къыщызэӏусхым щыгъуэ си щхьэ сигу къэзгъэкӏыжри хэзгъэхьэну мурад сщӏа. Ар хэзгъэхьэри сыкӏэлъыплъурэ а зэрыкӏуэм цӏыху куэд мис абы къакӏуэу щӏадза. Сэ схуэдэ куэд щыӏэт. Ауэ абыхэм я дежкӏэ иджысту Къурӏэн еджэкӏэ зэгъэщӏэныр тынш хъуащ. Иджысту езыгъаджэхэми тыншу къыгурагъаӏуэ, езыхэми щыхущӏыхьэ, езыхэм лэжьапӏэ нэужьым, сабийхэр школ нэужьхэм къашу тыншу группурэ е закъуэрэ идогъаджэ. Ари лэжьыгъэ дахэщ, ари псапэу къыпӏуохьэ къабыл ищӏ. Нтӏэ, зы пычыгъуэ къэдгъэлъэгъуэнти, мы фи центрым и ебгъаджэхэм ящыщ, итӏанэ къэдгъэзэжын. بسم الله الرحمن الرحيم. Къул хууаллаху ахьад, Аллаху сомад, лям ялид уа лям юляд, уа лям якулляху куфуан ахьад. Машаллахь, къабзэ дыдэу еджэу щыт. Упсэу. Ар лъэщ, ауэ лэжьыгъэ дахэ Тхьэр къыпхуэхъу псоми. Упсэу, Тхьэм жиӏэ. Адэкӏэ иджы зы упщӏэ сиӏэщ, гугъу уезгъэхьами къысхуэгъэгъу, ауэ упщӏэ куэд сиӏэщ. Хьэуэ, Тхьэ, си гуапэу сынос. Нтӏэ, хэт фи егъэджакӏуэхэр? Центрым игъэлажьэу щытхэр къыджепӏэт. Ди егъэджакӏуэхэр цӏыхухъухэр Къурӏэн езыгъаджэр зы егъэджакӏуэ диӏэщ, абы нэмыщӏкӏэ ахэр мыбдеж щеджахэщ, абы нэмыщӏкӏэ ди адрей республикэм щеджауи диӏэхэщ еджакӏуэ, егъэджакӏуэ. Хамэ къэрал, хьэрып къэрал щыщ, Йемен щыщ диӏэщ хьэрыпыбзэкӏэ иригъаджэу. Абы уже хьэрыпыбзэ зэзыгъащӏэхэр мис абы деж догъакӏуэ. И англыбзэкӏэ езыгъаджэхэр Америкэм щыӏауэ, мыбыкӏэ щеджауэ, адрей Урысей къалэхэм щеджауэ щытхьэщ. Псори егъэджакӏуэхэр къыхыдох, дымыпӏащӏэу, дыхэплъэу. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, цӏыхухэм къыщыкӏуэм дей мыпхуэдэ центрым школым ещхь мыхъуу, нэгъуэщӏ еджакӏуэ институтхэм ещхьу щымыту, хуиту, нэхъ тыншу, нэхъ псынщӏэу, нэхъ къызэрыгурыӏуэну, нэхъ кӏэщӏу, мис апхуэдэщ къалъыхъуэри, ар программэкӏэ зэхуэгъэкӏуауэ щытын хуейщ, цӏыхум мазэ бжыгъэкӏэ къищтэнур ищӏу щытын хуейщи, мис ахэр ныбжьхэри сабийхэм зы программэ, нэхъ ин нэхъыжьхэм зы программэ яӏэу щытын хуей, къызэрыгурыӏуэри цӏыху къэскӏэ зэщхьми, мис абыхэм псоми ухэзэгъэн щхьэкӏэ егъэджакӏуэхэр тэмэму къызэхэтхыным иужь дитщ. Дахэ зэхуэхъуа. Иджыри зы пычыгъуэ къэдгъэлъэгъуэнщ, зы видео кӏэщӏи. Зэгъафӏэ, апхуэдамэ ушэщ, адэжь жьэгу мафӏэм хуахъумэм ар пэжщ. Я фэеплъ адэжьхэм псом я нэхъ къулейр, зи бзэ зимыдэжхэм зэи удэмыплъейр. Зи бзэ хуэмеижыр ар лъэпкъыншэ мэхъу, зи лъэпкъ ӏуэху еижыр гъащӏэр къегъэщӏэхъу. Бзэр ӏэщӏыб йобэ, мыхъу дыкӏ хуей, ар хъумэныр нобэ ӏущыгъ псом елейщ. Адыгэбзэр гуапэщ, лъатэщ, иджыри лъэщщ, дыгъэ налъэ хуабэщ, уи псэм и дэлэчщ. Фэкӏ сэ поэзие. Мис мы ди губзыгъэхэм апхуэдэ усэ дахэ жаӏэу лэжьыгъэ дахэ псо. Жаннэ, мы икӏэм деж зы упщӏэ сиӏэщ. Сыт хуэдэ мурадхэр уиӏэр? Сыт къэкӏуэну илъэсхэм фи гупсысэу, фи гур хэлъу гъэзэщӏэну хуэдэу гупсысэ фиӏэу къыджепӏатэмэ ӏейуэ ди гуапэт. Мураду адэкӏэ диӏэр сэ иджысту къызэрыслъытэмкӏэ дэ тщӏэхэм щӏэддзауэ дыщытуращ иджыстуи. Поэзиемкӏэ, центрымкӏэ, усэ стхыми, сыт иджысту тщӏэми, ар едгъэжьа къудейуэ жыпӏэу хъунуращи, мис ахэр нэхъ ин зэрытщӏын, нэхъ куу зэрытщӏын, нэхъ жыжьэ дызэрынэсын, нэхъыбэ зэрыхъуным яужь дитынуращ мы илъэс дызыхуэкӏуэхэми. Ди еджакӏуэхэр, егъэджакӏуэхэр, проектым хэтхэр нэхъ псоми ауэ усэ къеджэу, ауэ еджэу мыхъуу, нэхъ ин зэрытщӏыным, зэрызыдубгъуным иужь дитуращи, абы долэжь. Тхьэм фигъэбагъуэ фи ӏуэхури, ари берычэт. Сынохъуэхъу, Упсэу, фӏыщӏэ Нарт. дахэ бощӏ. Нтӏэ, Жаннэ, мо икэм деж нос, ди жагъуэ си нэтыныр. Уэ мо икэм деж ди нэтыным еплъахэм хуэзауэ зыгуэр жыпӏэнумэ, хуит. Си гуапэщ, Нарт, нобэ къыдэплъахэм псоми берчэт бесын, ину нывжызоӏэ. Тӏэкӏу ди связыр зытемыхуами къытхуэвгъэгъун. Нарт, ину берчэт бесын бжызоӏэ уэри, дыкъызэребгъэблэгъам щхьэкӏэ, мыпхуэдэу цӏыхухэр къызэрыдэбгъэдэӏуам щхьэ, центрым щхьэкӏи зэрыжепӏахэр. Си гуапэщ нобэм нэтыным сызэрыхэтар. Къыдэплъа псохэми пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит. Узыншагъэ быдэ фиӏэу, фи мурадхэр къывэхъулӏэу, дэнкӏэ вгъазэми фи гум илъым фылъэӏэсу Тхьэм куэдрэ фигъэпсэу. Тхьэ зыхуэхъу, Тхьэм куэдрэ уигъэпсэу, дахэри игъэбагъуэу. Псэу. Упсэу. Хъеркӏэ дызэхуэзэжын Тхьэм жиӏэмэ. Фи хъыбар дахэхэри, фи центр лэжьыгъэр, яни дыдаӏуэу, деплъу апхуэдэу Тхьэм куэдрэ куэдрэ фи. Упсэу, Нарт. Пщыхьэщхьэфӏ. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къуит. Нтӏэ, ди нэтыным еплъахэм ди жагъуэщи, ауэ ди нэтыным икэм деж нос, нэсащ. Ди хьэщӏэ лъапӏэр щӏыхь дощӏ, и лэжьыгъэ дахэ деплъащ. Мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм, Тхьэм жиӏэмэ, иджыри зэ дызэхуэзэжынщ. Абы щӏондэху адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми Тхьэм мамыру дунейм дигъэтэ, узыншэу фыщытэ.